Здравствуйте, товарищи! Вольно! Вольно! Атәыла ахада Аслан Бжьаниа Аԥсни Урыстәылеи русеицуразы аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны, атәылахьчара аминистрра иаиуз атехникатә еиқәыршәара ирбан, аԥыԥшратә, аҷаԥшьаратә, ирлас анырра ҟазҵо ахәҭа ҷыдақәа рзы, иара убас ибаандаҩу абахҭахь ииагаразы Урыстәылатәи автозауад аҟынтә 50 машьына ҿыц аашьҭын. Автомашьынақәа рыдагьы атәылахьчара аминистрра аусзуҩцәа ашәҵатә ҿыц рызшан, иара убас 2020 шықәса инаркны руалафахәы акырӡа иазҳаит. Атәыла ахадара анаплакқәа адгылара рнаҭозароуп, ари аусзуҩцәа иманшәалоу аҭагылазаашьақәа рзаԥнаҵоит, агәаҳәара рнаҭоит, иҳәеит атәыла ахада. Аҩныҵҟатәи аус, амаҵураҿы аус зуа ауаа иахьагьы уахагьы Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо иныҟәалароуп, иахәаԥшлароуп, изланыҟәо аныҟәага рымамзароуп. Уи акы, ҩба, ари аҩныҵҟа рҭагылазаашьа, адоуҳатә ҭагылазаашьа азыҳәангьы даара идуу усуп ҳәа исыԥхьаӡоит, избан акәзар,